damdam itim itong yamong aral, lalong-lalo na kay kung anak ang mag-aral. Di kami namang pengari, sugutin ka panintunan, hanggang manutang kaming 5-6, era ko patok ng nya sana anak dapat yung isipan, ibiliking buntok kay kong pamag-aral, malunas ko sana ka rin pengari yung mga sakitan. Ang gyaro kong manutang lang takalanan, era ko buringtok ng pang-mag-aral, nya sana anak dapat yung isipan, ing kasakitan. Keta naman po kay kami, atin kong kasiping bali, atin yang anak papag-aral ning masalese. Ang gyaro kong manutang EIT, ene buringtok ng ting klase, uning kayaro ko milyari, alang swerte. Misa na yaldo, ing kayang tatang, muntaya sanak, ing kayang pagubran, akit ning anak ng papag-aral, kareng beer house naman. Iti agad-agad ng Pepa William, ing ka-table na tinukiya naman, karas na bali, ing kayang inang may atakineman. O yan ang kakong pakisabi, lalo na kay kong anak ini, yangatin niya panggatas labi, malisintane. Kanya sana anak dapat yung isipan, ibiliking buntok kay kong pamag-aral, nung sakaling mabiyasa ko man, ikong makinabang. Kanya sana anak dapat yung isipan, hayarian nyo pa kay kong pamag-aral, bayo ko magbiliking pagayon katahimikan.